Kardom. To apor isi a-comments ke viral do, RIP mate RIP pu ketokdun. Labangso alam apot neli Freedom Front pu a-page aphan neli pu ingtung. Reng-et amonit kithi kejang kali. Lapen ke keso thektik se kachelangji aphan tangka konatsi kelong puma. Kamatha karsik thektik apor bang kachiru mekri meklang kesung apor se chelangbom amonit aphansi Freedom Front pu a-page mate SSDF a-party mate Rajen Timung a-party atum Khonsing Teron aphan APHLC along a-secretary alangliphan RIP pu ketokdun ke alanglitum diya chohang nangji. Lapen labangso adiya kachohang labang ke Facebook pen ketoklok kalidet nangji. Alanglitum akengri damsi pupu diya chohang nangji. Lapen ke labangso diya kachohang komatsi labangso a-page ke-use ma ketok ma alanglisi diya chohang nangji. Page apen toklok nang ne chokchedetlo, nang diyadet noi pu abang ke chokche. Lapen ke labangso diya kachohang labang ke party alam pu aphan kali. Party alam le damde. Seta majok amonit aphan non, reng-et amonit aphan jongsi RIP pu kipudun labang ke hingnodak asai mate aning ki-ik atum asai kelang slet ong lapen ke pirthe along ta theklong tungte pu ajoinesi alanglitum RIP pu ketokdun labang ke. Na reng-ak amonit aphan ta kepachitoi. Lasi labangso alam apot alanglitum along damsi hadak diya chohangsi labangso apot media athengno, media rat athengno nanglitum vang pensi diya chohang nangji pusi neli ahin pen pachinilo. Kedamtang apor ahut sitame inut banghini atum SDF pu asong atum toktap tokpru pen penang an alam dolo. Sitame halason alam abang kalidet labang ke. Labang ke monit apran kedampo. Keso keme dapji aphansi ahirjume si pidun nangji. Arnam si kardom pidun nangji. Si nangkereng-et amonit aphansi RIP pu ketokdun abang ke lake chokchepiklo. Lapen alanglitum along diya chohang dam nangji, lapen ke media athengno diya chohang nangji. Lapen ke labangso adiya chohang alangtum Freedom Front pu a-page pen tokvok ke labang ke rat atum abang ke diya un-e. Neli lamthe la-ansi ingtonkoklo. Lapen ningje dolang SSDF pu asong atum Khonsing Teron aphan RIP pu ketokdun apot abang ke diya chohang nangji pusi neli pachinilo. La-an helo, kardom.